meh meh g'a le, teˇ pawˆ teˇ moˍ te caˇ g'a le. Oˇ teˇ moˍ k'awꞈ te aˉ leh k'awꞈ gaˬ la cawˬ k'o, ngaˇ teˇ moˍ k'awꞈ maˇ e, teˇ pawˆ hk'e ngaˬ hui kaꞈ gaˬ maˇ haˉ le. Hk'e maˇ k'o awˬ hk'e oˇ te la. Teˇ pawˆ maˍ kuiˬ teˇ moˍ le, maˍ kuiˬ te aˉ k'o, kuiˬ kuˉ leh awˬ hk'e maˍ yaˇ g'aˇ k'awꞈ hpaˍ hiˉ. Teˇ hk'aˇ ceh k'o, teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'oˆ ve htaˇ nawˬ meh paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, awˬ ceh shaw paˍ maˇ cawˬ la meh. K'o chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'e maˍ kuiˬ tawˇ yoˬ naˉ. Maˍ kuiˬ teˇ hk'aˇ ceh ceˇ mehˍ. Maˍ kuiˬ teˇ hk'aˇ ve awˬ ngaˬ hk'e k'oˆ te chehˇ a le, hk'awꞈ ceh paˇ. K'awꞈ yoˬ la peuˬ hk'awꞈ naˉ lo teˇ moˍ maˍ yaˇ. Oˇ hk'e te cawˬ piˇ a, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o a meuˬ. Hk'awꞈ ceh shaw paˍ maˇ cawˬ la. Maˍ kuiˬ ceˇ, maˍ kuiˬ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve leh a hkaw aˬ piˇ laˇ ceˇ mehˍ. Ceh cawˇ ve hk'aˆ yawˇ hui k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh yoˬ le. Oˇ lawˬ oˇ geh leh yawˇ hui k'oˆ laˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ geh yoˬ. Htaˇ hiˍ awˬ hk'e shu hk'awꞈ nawˉ laˬ leh shu hk'awꞈ mehˉ g'a k'ai ve k'o, iˉ kaˆ shu hk'awꞈ mehˉ g'a k'ai ve k'o. Teˇ g'aˇ k'o teˇ taw awˇ e le, hk'aˬ pawehˇ te paˍ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e paˍ maˇ k'awꞈ g'a-oˬ leh mehˍ. Maˍ kuiˬ awˬ liˇ yuˬ cawˇ yuˬ peuˬ a, hk'awꞈ cehˬ kuiˉ peuˬ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, maˍ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e ceˇ mehˍ laˇ. Tawˆ ehˉ ve k'awꞈ gaˬ la htaˇ k'awꞈ k'ai ceˇ mehˍ, maˇ heˆ k'o hk'awꞈ cehˬ kuiˉ peuˬ teˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Oˇ, lawˇ nyiˇ yaˇ lawˇ mehˍ hk'aˬ hk'e te piˇ a ve le naˍ. Awˬ nyi a ve leh awˬ le teˇ moˍ a laˇ laˇ moˍ ma k'awꞈ te ve awˬ nyi a ve leh a. Eˬ, a teˇ hk'e k'oˆ e cawˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ mehˍ laˇ, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ chi maˇ heˆ a. Maˍ kuiˬ awˬ liˇ yuˬ peuˬ a leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ teˇ hk'aˆ k'awꞈ k'oˆ e le. Hk'aˆ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˇ leh sheh laˬ ve pa taw bon uiˍ yoˬ le, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Ngaˬ hui hk'awꞈ liˇ ha liˇ te ve hk'awꞈ caˇ caˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve htaꞈ te laˬ ve 15 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e te maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˆ caˉ daꞈ leh le, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui k'ai ve awˬ pa taw shu ve awˬ liˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ heˆ te leh, te chehˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Te k'o maˇ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ liˇ ha liˇ hk'aˬ hk'e pawehˇ te ve piˇ aˉ laˇ ve hk'e le haꞈ shaˉ leh yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. K'oꞈ ve k'aˇ ve aꞈ taˍ leh chehˇ ve cawˬ ve, caˇ ve dawˬ ve, chaw mawˇ chaw kehˉ hk'a oˉ lawˬ mawˇ aꞈ taˍ yawˆ yaˍ ve shaˍ laꞈ shaˉ maˇ chaw mawˇ chaw kehˉ aꞈ taˍ uiˍ daꞈ ve oˉ k'oˍ teˇ kaˆ chi piˇ ve le, awˬ liˇ ca yuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Te k'o chi hk'awꞈ law k'o hk'e kuˬ sheˍ ve awˬ vuiˬ gaˬ la ve naˉ, yaꞈ nyi hk'awꞈ k'o maˍ kuiˬ te yaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ k'o hk'e kuˬ sheˍ hk'aˆ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Neˉ hk'awꞈ k'o hk'e hoꞈ k'oˆ k'awꞈ k'ai ve mehˍ laˇ, ngaˬ hui lawˇ oˬ hk'aˆ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, oˇ paˇ awˬ vaꞈ g'uiˬ po maˇ k'oˆ hpaˇ heꞈ k'oˆ ve oˇ teˇ hk'aˆ chi awˬ hk'e meh shehˉ hpawˇ chehˇ pa taw leh,